Ayo lah, jangan pintas dulu gitu. Us, menang. Main lagi. Tak kau nyalip-nyalip. Ah, kau. Tak lagi, humbat dah, humbat dah, humbat dah. Wah, sia ya. Wah, menang. 10 menit lagi noh waktu aku. Belum tamat ini. Nak ngisi katik memory card. Au, Pa. Amadon minjem memory card au, Pa. Numpang ngesip nah. Waktu Amadon dikit lagi. Lah penuh, Wak, memory card aku, Wak. Madak i, Pa. Ingat dulu. Jangan, Wak, nian lah, lah penuh, Wak. Ingat dulu, Pa. Jangan, Wak, nian lah penuh. Wak Uban, Amadon nak nganggu kami main. Don, jangan nganggu budak, Don. Main dewek-dewek bae. Iyo, Wak. Ai dah, mak mano eh? Nanggung nian. Aku pengen namatinyo. Oh iyo. Kan ado 5.000. Wak, aku nak main lagi. Misalnyo aku tamat, waktu aku masih ado, biso dak nyimpen waktu, Wak? Dak pacak lah, kan warnet ini. Ya sudahlah, Wak, aku main 5.000 lagi, Wak. 5.000, berarti 2 jam setengah, eh. Oke. Nah, Madon ni ke mano lah, ye, Madon, ye. Nah, ai dah. Main lagi. Tamat ini pasti. Kau tu susul kau. Humba dah, humba dah, humba dah. Aduh. Ah, Madon kau ado di sini kau, eh? Aduh, Nyai, sakit, Nyai. Mano bayaran panci itu, eh? Duitnyo ku main PS, Nyai. Ah, bagus kau. Balik, balik kau. Baliklah kau, baliklah kau. Nah, kau, eh, bangsa lah om nagih dak dibayar samo kau, eh. Nyai, jangan kuat-kuat, Nyai. Agak becek.